Saguna nangalimud tanu menem sia sa kanu nia a walay nu Allah. Sa ya tanu kinalimud sia na ula-ula a paritiaya tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na edsukulan tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu limu nin salkitanu. Magidsan i uyag-uyag, enggu sia kanu nabaluy a agama tanu, na edsukulan tanu sekanin. Sa ya masla a kadsukul tanu lekanin a Allah, na nia tanu nabaluy a agama. Na agama nia a binedtuan sa Islam, na nia bu ba i agama a isa-isa nin bu agama na pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden 73 a labit a agama. Antu a agama na tanan nia nin pegkalimen na ka-Islamic lun. Tanan nia nin pegkalimen antu i pakasugat a agama. Na langun antu ba na satiman bu i katalima ba lu. Ka nia bu ba agama tanu nia binedtuan sa Islam. Innad dina indallahil Islam. Nia bu ba i agama a pedtaliman nu Allahu Ta'ala kagina lu bun salkanin. Lu bun sa Allahu Ta'ala i nia agama. Tembu ba ra bahagian i manga taw na sia den ba pimbata sa nia agama, ulian antu na sia bun den ba batay sa nia ba agama. Ya mawag a manggula na maginged na pimbata ka sa agama. Sa ya mimbata salka na pagidsan nengka bun sa kadtalu. Ya mimbata salka Bangsamoro, ugaid na ulian nin na sia ka matay sa salakaw sa kanu agama, na dua nin ka magkema-kema nin su siksa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal iyadhu billah. Lemindung ta sa Allahu Ta'ala sa di tanu maped santu a manga taw. Kagina ka maitu, saksian tanu bun. Saksian tanu i dala den salakaw a kadnan a pedsimban tanu luwal sa kanu Allahu Rabbul Alamin, a sekanin ba i nangaden sa sakali a makhluk a nia. Ha? Enggu saksian tanu bun i da den nabi a pagunutan tanu. Ya bu di tabia na su nabi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mana su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nia bu ba i nabi a muli-muli den a nabi. Upama nin ka aden pan kemeli a nabi sa salakaw sa nia ba a nabi, na di den dait a paginugutan ka kena den intu nabi. Ha? Kena den intu nabi. Upama ka aden pan sia maginged a matunu a matikan nin edtalu i tig nin saki naka-Mi'raj aku, saki nakalu aku sa langit. Ha? Na mapayag a benal a kalebutan. Ha? Ka da den nakalu sa langit luwal kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da kaw den maginugut. Ka once a malitia kanu balu, itagu nu sa ginawa, naka-commit kanu sa shirk. Ha? Masla a dusa i kapalitia nu sa taw a pagidsan nengka bun luwal kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I tig nin saki naka-Mi'raj aku. Auzubillah. Ha? Upama ka aden maitu ba manga taw, tawbat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ka tidtu a dusa. Masla a dusa. Na kagina ka maitu, na ya tanu ba ti pebpasad a pedsaksian tanu. Da pagunutan tanu nabi ka ya tabia su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagu mawafat su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanginta bun sekanin sa dua timan a bitiala. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum syai'ain." Saguna tig u Rasulullah, ipedtagak ku salkanu i dua timan ba nia. "Ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada." Sa ya taman a ipasad ku salkanu, tig u Nabi, na entayn a kumamit sa dua timan ba nia, entayn a kumapet sa dua timan ba nia, mana su Qur'an enggu su sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na da den katadin nin sa taman den sa taman. Ya ba tu bedtalu na di matadin sa taman den sa taman, na di matadin sia sa dunia, di mapanun-panun sa dunia, ha? Di makasimbul sa salakaw a agama sia sa dunia, ha? Ya masla, na di mapanun-panun sekanin sa gay na kiamat. Di mapanun-panun sekanin sa gay a mauli. Ka lu sekanin mapeg kanu manga taw a nalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, pangenin tanu menem sa Allahu Ta'ala i maped tanu sa manga taw na ya nin pegkuan a basis, ya nin pegkuan a guide sa magidsan i kapamilya, magidsan i kapamantiali, especially sa kapagagama, na ya nin pegkuan a basis na Qur'an endu su sunnah nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maya ustaz, panun man i kakua nami sa basis sa Qur'an sa di kami makabatya sa Qur'an? Panun antu? Ha? Nia su manga ulama, nia su manga ustaz a pebpayag sa endaw i taman a katawan nilan sa bitiala na Qur'an, endaw i taman a katawan nilan kanu bitiala nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ipebpayag iran. Na tanudan ka amayka su bitiala ka sia bun sa Qur'an enggu sia bun sa sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, no comment. Da ka den pen-discuss, ka automatically palitiayan ta. Ka nia ba i tabiat nu manga sahaba. Tembu su manga sahaba na binedtuan silan sa radiyallahu anhum. Binedtuan silan sa nasuatan nu Allahu Ta'ala siran, kagina ya nin sabap na nalinia nia mambu i agama nia, Qur'an endu su hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na umana bu ka sekitanu ba nia, ka kalinian tanu bu i Qur'an ba nia sa nia den ba i mabaluy a unutan tanu sa kapagagama, magidsan bu a pagagama. Na da ka den kumua sa ped a guide a kapagagama ka Qur'an endu sunnah nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ped tanu sa manga taw na radiyallahu anhum. Ped tanu sa manga taw a kalinian nu Allah subhanahu wa ta'ala. Na once a maped tanu kanu manga taw a kalinian nu Allah, na ngin i resulta nin? Langun a pangenin tanu ba na inged nu Allahu Ta'ala salkitanu. Asal ka su pangenin tanu antu ka makagkapia kanu kapagagama, makagkapia kanu kapaginged, makagkapia kanu taw a madakel, na da ka pakairanan lun ka inged nu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagina ka maitu, nia tanu sa ulan-ulan a nia. Nia tanu sa ulan-ulan a nia na ulan-ulan a Zulqa'dah. Ulan-ulan a Zulqa'dah. Ika-11 sia kanu bilangan nu ulan-ulan a 12 ulan-ulan. Ya den makatundug sia ba a ulan-ulan na ulan-ulan a Zulhijjah. Insha Allahur Rahman, na amag insha Allah, yaumus Sabt, na mebpun den i ulan-ulan a Zulhijjah. Mebpun den i ika-1 kanu Zulhijjah. Ha? Tu den ba i makatundug. Last den i nia ulan-ulan, last den i nia gay na ulan-ulan a Zulqa'dah nia. Ya den makatundug na ulan-ulan a Zulhijjah. Na nia ba i topic tanu saguna na makipantag sa first 10 days of Zulhijjah nia. U ngin i kakua tanu sia a kalbihan. Ngin i kaatagan nin salkitanu, i pidtalu a nia, first 10 days of Zulhijjah. Kasawan tanu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakabpun kani Anas radhiyallahu anhu. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin amalu salih fiha ahabbu ila Allahi min hadhihil ayyam," ya'ni ayyamul ashr. Qalu, "Ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah?" Qala, "Wala jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika syai'." Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inipasad u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i nia ba gay iganat sa namag antu taman sa ika-10 na Zulhijjah. Taman na di mauma i kadsambayang tanu sa Eid al-Adha. Na da den kun sa kanu manga gay, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i pinakamapia a pagamalan sa amalun salih. Pinakamapia a kapenggalbek sa galbek a simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luwal sa nia ba ulan-ulan a ika-1 taman sa ika-10 na ulan-ulan a Zulhijjah. Insha Allah, na mag-insha Allahu Ta'ala, na magkabpun i ika-1 na ulan-ulan a Zulhijjah, na mamakut tanu enggalbek sa galbek a mapia a simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapia sa Allahu Ta'ala, kena mapia sa ginawa nengka, ka mapia lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapia i kapangingilian nu Allahu Ta'ala. Mamakut tanu enggalbek sia ba sa mapia, nanduken? Nandu mamakut tanu endua lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanu manga dua tanu a balapantag a dua. Lagid announcement a tu kagina. Iamung tanu sa dua tanu. Ya di diambu, ya nin mana na masampay nu kadakelan kanu Bangsamoro, na mikal sa tidtu a kipamikal sa panun i kakilala sa kanu Bangsamoro, ya masla panun i kakilala sa manga taw a pagagama sa agama nia a binedtuan sa Islam, na iamung tanu sa dua, insha Allah, i masampay nu manga pagali tanu i pidtalu a nia, nasisita den a benal makaenggay sa lekitanu, ya maitu na ya tanu den makua guide sa langun a galbek na Qur'an a nia endu sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ya taman a kapia nin, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i kanggalbek a taw sia ba sa mapia sa nia ba ulan-ulan, first 10 days of Zulhijjah. Kagina amayka ka aden last 10 days of Ramadan, na aden belu pinakamapia benal gay kanu Lailatul Qadr. Ha? Na sia menem kanu Zulhijjah, na ya den pinakamapia a pagamalan sa amalan salih, na i first 10 days of Zulhijjah. Iganat sa ika-1, taman den sa ika-10. Na sa ya taman a kapia nin, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa da den lumawan lun. Ha? Tig u manga sahaba, "Ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah?" Apia tig nin su kanjihad sa lalan sa Allahu Ta'ala na di malepeng i kapia na nia ba a manga gay sa kapagamal, sa kapagibada? Di malepeng, tig u Rasulullah, "Wala jihadu fi sabilillah." Apia tig nin su kanjihad sa lalan sa Allahu Ta'ala. Na nia den ba i natawan tanu, maugat a bun i pahala nin, mapia bun sa Allahu Ta'ala, na kanjihad sa lalan sa Allahu Ta'ala, ka entain i makaribat sa yauma, sa gay bu, atawa ka sa kauras bu, na ya tinumu ba intu lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa dalem a dunia nia, endu sa kadunia nia, na ya labi a mapia i kinaribat nengka antu sa gay bu. Ha? Na ngin i kadtalu nu Rasulullah i di makalepeng intu ba pinggula nengka sa kanu kapagamal nengka sa nia ba gay, first 10 days of Zulhijjah. Endaw sabap? Ya bu tabia, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a makalepeng sa nia ba i kapia na balas nin lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na illa, ya tabia na su mama, ha? Illa rajulun. Ya tabia tig nin na su mama a linumiu sa walay nin. Ha? Sa nagipedan sekanin. Ha? Ginawa nin i inijihad nin sa lalan sa Allahu Ta'ala. Apagatamuk nin na nagipedan den sekanin, nawiswisan den sekanin ka inijihad nin sa lalan sa Allahu Ta'ala. Ulian antu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, a da ba intu makauli a mama. Da nakauli lun. Da nakauli sa tamuk nin. Apia su ginawa nin da makauli. Ka nasabil sa lalan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na entu bu ba i makalepeng. Ha? Entu bu ba i makalepeng sa kapia na kapagibada sa namagubang tu a gay taman den sa ikauma na ika-10 nu Zulhijjah. Pangeni tanu sa Allahu Ta'ala, maped tanu sa manga taw a makanggalbek sa mapia sa nia ba ulan-ulan. Pamakutan tanu nia ka di tanu katawan u ngintu masampay na umur tanu pan i mauma nia Zulhijjah. Di tanu katawan u masampay na umur tanu pan i mauma nia Ramadan. Kagina kapagkapatay, da isa pakataw nu kanu. Da isa kapagkataw nu kanu. Na kagina ka maitu, na ya taman na kapia na nia ba ulan-ulan. Tembu pamakutan. Na langun nu manga masla a nanggula sia den ba linepas nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia ba natabu i kinalepas nu Allahu Ta'ala kanu Nabi Allah Musa alaihi salam. Sia ba natabu sa nia ba ulan-ulan i kinadsis nin a lagat. Ha? Sa kapanald u manga taw ni Firaun kanu Musa alaihi salam. Sia ba natabu sa nia ba ulan-ulan. Inu den i kasla na pahala nin, inu den i kasla i gakatagan nin na ulan-ulan nia. Ha? Sekitanu, ya tanu bu pagadilan na Ramadan. Ya tanu bu pagadilan na Ramadan ka ya tanu kataw ka nan bu ba i pinakamapia a pagamalan. Ha? Kena ba sengka aden a nia ulan-ulan na sia ba tanan linepas nu Allahu Ta'ala su langun masla a ganggula. Sia bun ba natabu i kinalepas nu Allahu Ta'ala kanu Nabi Allah Yunus alaihi salam. Kanu kinakan a seda salkanin. Ha? Sa kanu kinalegan nin kanu manga taw nin. Sa tinagak nin ka minaat sekanin. Kagina ya nin sabap na da den palitiaya salkanin. Pendunga-dunga su manga taw. Na tig nin amayka maya den ba i galebek. Na tumangka aku sa lekanu. Ka tiuba na atal i inged a nia, na makaamung aku pamenem. Ka di ku den menem malitia. Ka pendunga-dunga sa nian bu su Nabi Allah Yunus alaihi salam. Na sekitanu pan antu manga ustadz. Sekitanu pan antu manga ulama upama. Ya nin maana na pagasal den i nia galebek. Na pengin aden den demuga-nuga sa kanu manga taw a migkataw. Na sia bun ba na tabu sa nia ba ulan-ulan i kinalepas nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Sia bun ba na tabu kanu timpu a kinapagkadalem nu Allahu Ta'ala sa kanu timpu nu Nuh alaihi salam. Kagina pinagkadalem den, kagina nia den madakel kanu maginged. Na di den a benal malitia, penggujikan nian bu su dalpa nu Nuh alaihi salatu wassalam. Na da kapakaidan nengka legkeben ka endu kasambian i maginged antu. Endu kasambian i maginged antu. Sa ya nu kaangi sa kinabatalu nu Allahu Ta'ala kanu Nuh alaihi salatu wassalam, sa kinauma na ig. Na malu-malu makasugkub i ig lu sa langit. Pigkesan makasugkub i ig sa langit, ka pedjembak i ig lu sa pulu nu ig sia sa baba. Pedjembak. Pedjembak i ulan a di den masopang. Maitu bun i ig a sia pakasungu sa baba. Pedjembak. Namba i kinadtalu nu Nuh alaihi salam. Namba i kinadtalu nu Nuh alaihi salam sa kanu guna makauma i ig. Na tinawag nin su wata nin. Tinawag nin su wata nin ka tig nin, "Irkab ma'ana." Hi wata ku, tig nin, na pageda ka den. Ka nia den i kadalem a nia. Pageda ka den. Ka nia den i ig a nia. Katawan nu ngin i pidtalu nu wata nu Nuh alaihi salam, Suratul Hud. Tig u wata nu Nuh alaihi salam a papageden nin ka apia su wata nin na demuga-nuga sun. Su kaluma nin mismo a demuga-nuga salkanin. Enduken? Una i pagurud ni Nuh alaihi salam i tig nin, langun nu manga taw a nia tumaung sa awan. Umbal sa awan ka aden timpu makauma i ig a subla. Na tig u kaluma nin, nia pan ba na isegan i kabuneg a kaluma ku. Ka enduken ka nia nin ipagurder i awang sa migkayaw-yaw a nia gay? Inu den man i kabuneg nin a? Da bun intu kanu Nuh alaihi salam, kagina Nabi Allah. Nabi sekanin, katawan nin sekanin a nabi. Da bun intu salkanin. Kaluma nin bun i kaluma nin. Sa ya nu kaangi sa kinasupak a manga taw kani Nuh alaihi salam na langun a babay na di den malini sa ya galuma na mama. Di den malini. Su mama a di den malini sa ya nin magkaluma a babay. Ka ya den kadakelan kanu manga mama kanu timpu nu Nuh alaihi salam, tembu na kauma i tiuba. Ya den kadakelan sa manga mama, ya nin kalinian na kaluma, pagidsan nin muna mama. Ngintu ka di kaljikan? Ya den kadakelan sa babay, ya nin mun kalinian na kaluma lun, na pagidsan nin muna babay. Subhanallah. Nakauma i tiuba. Nakauma i mulka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enduken? Tanudan a sabap pakauma i lipunget nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa galebek a manga taw a di pakasugat. Sabap pakauma i mulka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa galebek a manga taw ba nia baradusa. Na tembu ba antu masla benal a dusa na taw i kadsabapan sekanin na kauma na fitna. Kauma na fitna, kauma na tiuba. Na da man du bitia ka nakauma i ig. Guna makauma i ig, tinawag den nu Nuh alaihi salam su wata nin. Tig nin, "Irkab ma'ana." Wata ku, tig nin, na pageda ka sa awang a nia. Katawan nu ngin i pidtalu na wata nin? Pinanudtul nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa Suratul Hud, 42 ayah. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qala sa'awi ila jabal." Qala sa'awi ila jabal. Tinendu nin i ig antu, ay palaw antu. Tig nin, "Ama, di aku den mageda san, ka ngin i katagan a palaw a su ba i kambeg nin. Imposible a makua na ig painan. San aku den ba," tig nin, "ebpawang. San aku den ba maguy." Qala sa'awi ila jabalin Ya'simuni minal ma'. Pila pan a pebpalaguyan i ig bu anan. Nan bun i palawan a mambeg a muna. Na ngin i katagan nin i nan? Ha? Katawan nu ngin i nanggula? Damage sa manga palaw. Kinauma na ig sa namba a timpu a damage sa manga palaw. Na iped na landslide. Ka panun nengka lun i malu-malu makasugkub i ig lu sa pulu, lu sa langit. Nia, endaw pan, endaw makabpun i palaw masama? Ha? Ka pengin kambeg a palaw, da nakaubay sa langit. Da nakaubay. Na sia ba na tabu sa nia ba a ulan-ulan i kinapangeni nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu kaaden nin a lupa enggu langit. Sa inindua den, pinangeni den nu Allahu Ta'ala kanu lupa endu su langit, kagina sekanin bun i minaden lun. Kagina su Allahu Ta'ala na da den pangenian nin a masla pan sa lekanin. Ya tabia sia sekanin mangeni kanu masla bun a kaaden nin. Wal fajri wa layalin ashr. Sia bun ba inidsapa nu Allah. Wa layalin ashr. First 10 days of Dhul Hijjah. Ha? Na sia ba na tabu. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qila ya ardu. Wa qila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat 'alal judi. Su timpu a kapendadalayag u awang u Nuh alaihi salam. Na malu-malu pakadeketen lu sa langit. Na serta pendua den su Nuh alaihi salam. Na nan pan ba ka dimiklir su Allah. Sa tinawag nin su lupa. Tig nin, "Ya ardu ibla'i." I seka anan a kaaden ku a lupa, na pangenin ku den sa leka i sesepek ka den i ig a. Sesepek ka den, tig nin, i ig a. Maitu bun seka a langit, na istap ka den i ulan anan. Ha? Telen ka den papagulan. Seka sinaligan sa ulan, telen ka den papagulan. Seka lupa, sesepek ka den i ig anan ka endu kalepas su Nabi Allah Nuh alaihi salam. Guna pagilat sa mangka sabenal a kinailat. Kagina endaw den i kagahanda nu Allahu Ta'ala entu memang gula. Minilat, lu nakadadsa su awang u Nuh alaihi salam sa palaw a ya nin ngala Judi. 'Alal judi. Lu ba nakasendad su awang u Nuh alaihi salam. Kagina ka maitu, manga pagali nami sia kanu agama tanu a Islam. Na u maiura sa nia mandu a bitia, ya ku sia ipagabul a bitia, na entain sa lekitanu i makagaga puasa sia kanu ika-9 nu Zulhijjah, na magapas puasa, ya nin kapitan na sambayang tanu sa Idul Adha, na magapas puasa. Nanduken? Katawan nu, taynga i makapuasa, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa Yaumul Arafah. Siyami yaumil Arafah, ahtasibu 'ala Allahi an yukaffira sanata allati qablaha wa sanata allati ba'daha. Entain i taw a makapuasa, tig u Nabi, sa sagay bu sia kanu Yaumul Arafah, before sambayang sa Idul Adha, na ya garanti nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a basin na pagampunen nu Allahu Ta'ala sa leka su saguna dusa nengka a nauna. Saguna dusa nengka a nauna, pagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sanata allati ba'daha. Apeg a saguna a da nengka puman dusa. Allahumma amin.